Jene atto guri hoi, obolare obogga gore, sibere janibare osot purush. Je bhikkhuye atto prosongsa gore, obolare obogga gore, sei bhikkhu osot purush. Ikko bhikkhu mui MA pass, mui MA PhD, ekbar rastropalore dojjong. Idu eccheni, te do MA PhD. Tare dojjonge, tui do MA PhD, Buddho hon class-ot pojje? Hi eight-ot pojje na nine-ot pojje, naki matric pojje na IA pojje, BA pojje? Rastropalore dojje te. Buddho huddur pojje? Bujhoj? Nei, uttor di no pare. Hoide Bonobhantere bojo gore hoi hoi. A hona Buddho hi eight-ot pojje na nine-ot pojje na matric pojje na BA pojje na MA pojje? Hona hon class-ot Buddho pojje? Te olode sekke enye iskulo nei hor, class-o nei, college-o nei, haje hoi no paribo je Buddho hi six-ot pojje, na eight-ot pojje, na IA pojje, se hono jone hoi pattang noi. Tahole Buddho hudur pojje, hode senne guri no pore horte. Te Rastropal ke MA PhD, te Buddho Rastropal MA PhD pojje no pore, te ere madi no pare. Tahole Rastropal gyani, Buddho te sobai no pore, Buddho te ogyan. Are ha, ei Proggananda te mui gyani, double MA, Buddho pojje ni double MA. Tahole Buddho hi? Proggananda hi? Ei ikkune, ei nada manjogun puri puri ni gotton de bujo. Tahole Buddhore hi don de? Buddho tattun gyan nei. Thagure potton je college-ot o. Eh? Accha, ikko thagur BA bhorti olo. University college-ot. Te principal-e hotte, "আপনি কে?" "আমি ভিক্ষু।" Uttor dette. "আচ্ছা, আপনার পিতার নাম কি?" "আমার পিতা হচ্ছে বুদ্ধ।" Buddho bo thagur noi, bhikkhu noi. Buddho bo hi diye? Bhikkhu. আচ্ছা, বৌদ্ধ শব্দের অর্থ কি? Principal-e hotte. বৌদ্ধ শব্দের অর্থ জ্ঞান। আচ্ছা, বৌদ্ধ, আপনি জ্ঞানের ছেলে? Principal-e hotte. আপনি জ্ঞানের ছেলে। আচ্ছা, আমি কি? স্যার, আপনি প্রিন্সিপাল। Thagur boi hi hotte? Accha, principal gyani na Buddho gyani? Ei proshno goratte. Te hoi no obo, ha, principal gyani, Buddhottun gyan nei. Buddhottun gyan thado. Accha, principal odu no ojung. Ha, he, আমি হচ্ছে বুদ্ধ থেকে জ্ঞানী। To Buddho bo tui modo hoite ele, siyot hi? Buddho hi ogyan? Anai? Principal hi? Te Bonobhante jani principal oidu. Principal! Te ekko ogyan. Na, pap goror tat bujoni. Udinne professor icchonde holugo Ranguliyattun Bangal. আপনি কে? Hoide professor. Professor oye okkor sinoni, okkor. A, B, sore o, sore a, igun sino. Hoide ara ta no sini. Okkor sombonde gyan ini hone akke hoj paroni. Hoide mastorottun pojje ara hoi no pari. Sore obo honna akke, ebo honna akke, hoj paroni? Hoide hoi no pari. Ar professor hoi no la tumi. Ala, toma professor, duro ujon professor un. Kichu nei professor-ottun, principal-ottun. He? Bonobhante sittun sabo, university. University! Kichu nei, principal kichu nei. Di ne Rangamati principal loi ecche, mui ene bocchegi. Mui no sinong ni. আপনি কে? আমি ওই যে এই কলেজের প্রিন্সিপাল। Te ene, "আপনি principal?" Te edokke uder dinei, hoyekkan dhormo hoda ene salam gocche. Te satte umma, Thagure more sir dakkon. Bonobhante do satro ijebe madatte te, more do puo dokke mone goratte. Bujhoj? Sa, Thagurune sir. Ha? E Thagure hi honde tara? Bonobhante dagatte satro ijebe tara madatte. Te salam gojje, iye, "আপনি কয়ে কলেজে যাবেন একটু ধর্ম উপদেশ দেওয়ার জন্য?" "মোর শক্তি নেই, আমরা দিতে পারবো না, একটু বলেছি আমি।" Bujhoj? Te siyo mojje bele. Te no hobo goi, ka dejot jeni ai. Mui onyo onyo bhikkhu dekko, mui more sir dagon. Te madatte more satro ijebe. Te more sogodi no de, te noi. Te je sogodi de principal. Ka! Ai! Dangal khonda khonda boro boro sikkito ekko Musulman hong. Ikko upojukto manuj nei Bangladeshot. Juro guri jan Bangalun. Chakma moddhe agon ni ikko upojukto manuj? He? Bhikkhu moddhe agon ni? Ei rastro bale ode dorangor boi gone hoi Bonobhantere. MA PhD te. Te hoide Buddho hoide no pore. Ei MA PhD rastro bale. Tahole rastropal hi di? Gyani. Buddho hi di? Oni hodani. E Pragyananda gyani ho. Buddho dogolana bojjeni. Ta Buddho hi? Tahole lega pora sigile sibe gyani. Buddho lega pora se, iye de, usola yo hotte, Bonobhante uni uso ora dokkiya. Bujhoj? Te ide joj, te gyani. Ei je lega pora sikkito, lega porar kono mullo nei. MA, BA, doctor degree, London, American, igunor kono mullo nei, kono sar nei, kichchu nei. Bana buro tui kichchu nei, ogyan. Ha? London degree, America degree, igun ikko ogyan. Igune hoda hi Bonobhante duribo? Principal hoda duribo? Eh? Sigun ogyan, mora por norokot puribo kede mui degongotte. Bujhoj? Eh? Te tumi hotte hi? Te MA pass, MA pass thagur. Eh? Ikko idu nanya jot bole ikko hi Budibal MA pass borgo thagur de. Sibere nana hoda hoi. Te oiyo jomo lagot no bajele. Army gune sob 72 sat guri bakke ki MA pass. Lega porar kono mullo nei, kono sonman nei lega porar. Lega porar mari bakke, kono dum dum pulum pulum mari bakke. Lega pora ogyan de bujhoj. Ei je manje ekko mile motte, manje mui matric porikka dim, asole mui no hong, ser gyan nei ki. Bujhoj? Te ekkon Buddho gyan oi srestho. Te Buddho dhormo jodi gotto sele ami, bujto sele amattun lagette hi? Buddho gyan. MA pass oi no paribong ho. Doctor loi no paribong. London degree loi, amattun lagette Buddho gyan. Se Buddho gyan hi jano? Dukke gyan, ha? Dukkho somudoy gyan, dukkho nirodhe gyan, dukkho nirodhgamini protipodha gyan. Dukkho gyane ami dukkhon bujibong. Somudoy gyane ami somudoy bujibong. Nirodhe gyane ami nirod bujibong. Margo gyane margo bujibong. Eto jothesto suk oi jebogoi. Te Buddho gyan nei guri je tumi Chakma, Borua, Marma, tin somproday Bangladeshor moddhe Bouddho boli porichoy don. Ki ki? Chakma somproday, Borua somproday, Marma somproday. Tumi Bouddho boli porichoy. Te tomattun Buddho gyan age? Ei no tara se thagurune ene mok lodon. Hona? Mile juli jadon. Mile gune ene thagur loi pagol odon. Toi sini ki? Toi Musulmane nija no guribe? He? Ei ekko ta Bangale hodon de. Buddho lugor pore. Ta mok nei guri thagurun songot toye. Hona? Sele mile guri thagurun lodon doi. Amattun do moulobi age. Ama do hodor mok de oye. Bou age ama. Ami do no lor bou. Tahole oporad kar ugor pore? Hiya? Te thagurun mok nei guri toye songot. Hona? Hona? Sele mile guri ene lodon doi mok, iya, mok nei jokhon ami. Te moulobiunotto mok agede noi. Te tara do no hoton, ami do sanya mile duri noni. Sanya guri. Te thagurune je mile duri jadon. Tahole oporad besi gore honna? Ei, tahole tara jada hiye dhormo. No hobak? Hi hobak ha? Jada hiye dhormo ini. Ei je mui lajangor. MA pass thaguriyo gotton, BA pass thaguriyo gotton. Ei je mo sijjone honge, MA pass, BA pass, London degree mui ini posondo no gorong, bujhoj? Karon mile adot porasto. Sana onobodotti MA pass. Hona? Tripitok bisarot, Pali Sastro bisarot, birat pondit ko, boiyo lekki, 55 bojor bojorot ikko Nepalottun ikko gom manjo mile loye. Mora boru hoyonde bujhoj. Te loye loi 65 bojor mojje. Se onobodotti ekbar idu ecche. Sibe ole te hode bhante ami onobodotti maiya. Ramatte professor-i gotto de. Gune agane hoi no parim. Te bele onobodotti hi diye? Ji, te do mojje onobodotti. Oi ya, ta ji bele ramatte professor goratte ye. Te hoye de, ami onobodotti maiya. Se bol gomile bol bujo. Egon so, te 65 bojor mojje, te hi phol peye? Ei se hongotte hi MA pass, Tripitok, bego dangor miliya. Tara idu bare bare ora ora miliya idu. Ora hona. Je anyo sikkito, e anyo. Tara lar gollung. Te milebo hotte, tahole more lo, more pala, mo loi thak. Tahole dangor hona olode, bego dangor mile. MA pass oyo no sintu angora. Tripitok oyo no sinen, ei sitte mileguno idu hi diye surrender gora porette. Bujhoj? Te pariboni ase ni Buddho dhormoan. He? Ei se hoide gyaner durbolota. Dhormo chokku no thele mileguno idu hi diye? Surrender gora puribe. Te Bonobhante do surrender no gore. He? Ha? Sa, ukkure milegune E mare gore te ai. Borgo mile, Changma mile hodonde, "Bhante ar siccho oyo mai." Uri ekko Borgo mile ecche university satri. Ekbar ranga sanga mile bode. Ta majo ecche, "Bhante ar majo ua bato no khai. Sok katte hor, dhyan gore hor." Ta jibo bele sok katte dhyan gore, bhat no khai. Dagattun. Hoide, "Hi oye hijeni ar maiya?" Ute hoide ta jibo, "Bhante ai siccho oyo." Hi hotte? "Ai siccho oyo." Te hotte, "Mui bek bujongor sini. Mui siccho to obe. Tore honna sugi dibo? Tui gabur mile ekkuwa. Mui do sugi dibattun noi tore. Tui ubot tore gor loi theba, ele do dine Bangale jebak, Changma jebak, Borgo jebak, tara ulle dibak koi. Mui do sugi dibattun noi. He? Tui mile manuj, ikko gabur mile paribo ni de? Hona? Bona made do sugi dibattun noi." Te andaj guri hotte ki, iya, sini kichu noi, marbo ei hotte buju ai. Bonobhante somare no parongor mare hotte. Ekkena gom gom mile ekkena dibe dong siyot ekkena thakko koi, tara ekkena polatto goron. Mare hi hotte hulao. Borgo mile, Changma mile hulao. Tare ekkena dongso gorong mile loi. Te ek pak kule polbali hotte. Kintu no pare mare bujo. Anole mile un hitte puru jao dak. Hona, sigun mara jaji hona. Mare diba di de. Ja. Iya prolobon guri iya gora goi. Sini Borgo mile ekko paromita, bujo? Doctor MBBS. "Bhante, ai ekkan rog oye, bhante, iyan hi gojjom?" Side oye de, more bili dolatte. Mor tui skondottun bedi utpotti oi, poncho skondottun bedi oi, te skondo jodi tui thik goroj, bhalobasa no goroj, bedigan apona aponi suri jebogoi. Te haralloi priyo prem bhalobasa no golle nirban suk oi, te hoide rug bedi suri jebo bili Buddho hoye. Te ek dokke bujje, bujje, siyan tare hulung, hoide ai bhante ai sami sari diyum boi hor. Te ek dokke bujje. Tare huyonge ek dokke. Hoide bhante ai sami bo sari diyum boi. Mor clear. Hoide rug bedi bhalo jon oi hor. Ajo. Tore do ana sami sari dibe telo hor. He? Tui jodi sami dile goi, tone koi no hobo. Iyo tor ki matha harap oye, are gile sari dibo. Hobala bana. Dibe bo oyon. Hoi. MBBS doctor se paromita. Hobala hobo ta sami ji. Tor ki matha harap oye, ki more sari dibo. To kone giyos? Hobala ho. De bole Bonobhanter kache gi. E, Bonobhante ar bore tontro montro guri felaiye. Hobala hobala. Hey, are sari dito san. Te duchan khali dibo, Bonobhante no dibo. Hoba. Ar bore te ki tontro montro guri felaiye. Bujo? Te ar bore are sari dito san. Bonobhante hobala hobala. Ki guri felaiye te guri? Are ga sari de. Ei sitte milegunore dong obode di no paribo. Dogan ole ki? Nek sari dibo. Dogan ole sicchuon. Eh? Ta milegune hi odol kobalot kule de. Buddho dhormoan ami jadi pujibong hon, to amare ubodes de. Orthat morottuno dorane milegun geni hon re. Ami jadi pujibong. Tahole se paromita te, ta samibo sari de, te ki bujje de? Ja, te mui buji de buji gorong te hote mui. Sami loi gele pap, duk, te buji na sari do jar. Tahole te ja milegun ki geni, morottun oggen, habar pele ele bolon doi, eh? Te milegun ki geni, tahole bujon, eh? Tahole ida lai santi moi te ano hodagan thik age, ekmoto. Milegun goje kingot idi, idi no dena. Milegun goje ek bucche hor. Jiyan bujon ega hora, sami dabi no san, ene kingot jande. Bujibar? Ei jala milegun santi moi jane hoide kingot no jana. Kiya? Bichchoma rajyo undi icche bujo. Ene ei te rong habor loye, hul mureye, Changma mile. Te Bichchoma hoide more Bichcho abe ta sami ase. More bidey diye, hoide mui parim bele purgujje oi. Diye rag guri balde purgujje, de habor pini. Bichchomare. Te rajyo bondore ki de more bidey diye mui parim. Te rajyo bondore purgujje guri dilo. Bichcho abe sunye, Bichchoma bele purgujje oye goi. Mui do tara iri no jong, Bichcho abe hi hotte? Acha, ye oye goi. Te Bichchoma hotte te iri di. Te honna mije hoda horse. Bichcho abe hotte mui tara iri no jong. Te Bichchoma hotte te more iri di. Te honna mije, Bichchoma honne Bichcho abe mije hoda horse. Mije hoda. Acha, ye iri jong gom rajyo hadi. He. Honna Bichchoma. Tahole je Gyani honna, Bishop gyani na Bisoma gyani? Bisoma. Te Bisoma te mui gyani, Bisoma, Bisoma ore sari jiyong. Ei je Santimoy jane hoide, mo burire iri no jiyong, buro hale arele goi begosse obo, Bissoabe, Bissomare irine are hire. E tahole mileguno se dokke oide, se Paromita age na, ar sami sari diyong boi. Ar iyan gile hon aide. Te sini biporit noi. Te ta sami no hobo. Ei tara ekhon tahole bujotte mui ubodes di no paribo milegunore. Hi? Milegune hi hon hobor ani ekkune? Bhante tui bo hitte no loi? More proshno goronde. Mo setti karone bo no long. Pap, duk, mitya, harap. Tatte setti ami nang no lobong. Pap ole. Hi honde? Tui judi mong no loj, ami nang no lobong. Tui judi mong nei guri de paroj, amiyo nang nei guri de paribo. Tui judi nirban paroj, amiyo nirban guri paribo. Tui judi mukto oi paroj, amiyo mukto obong. Te mile bole ei proshno obo more tolode. Hona? To ekhon tahole hi tara yo hi bujibakke ai? Gyani de, tahole Buddho dhormo milegune sande mukto punyo. Te abar hi doja doji gore honna? Dhormo gyan no thele ho. Dhormo chokku no ole, thagur boyo dojebo, mile boyo dojebo. Te oporad honna ol? Te Buddho dhormo an hi bona pori no jar? Eh? Te milegune dojebak, thagure dojebak, dhormor ubor hi de bodnam ho? Dhormor ubor hi de bodnam. Dhormo thik age ho? Thik age. E upasok upasika harap. E thagurun harap oyon de. Dhormo thik age hona? Tahole milebo bojong, thagurbo bojong ge. Te tumi jodi thagurun thik thei, upasok upasika milegun thik thele, dhormo thik thebo de noi? Eh? Te milegune honge tumi kiyot ejo na? A tumi thagurun loi ja pagol, thagurun loi ja de ejo tumi. Eh? Ei je honge, honge kule ise Khagrasuri do sagor mile jiyon. Milegun degongotte sorok gunduo. Milegun hi hoide? Sorok gunduo dekkiyo? Probhate bele ekkap jeye, gunduo adot pojjegoi, halungu mojje. আপনি একটু চলুন, আমাদের দোকানে একটু চা খান। Ba gori pinniya. Te na jeye probhate, mora huye de. Te kudur jeni ai? টাকা দাও। Te tengagun bekkun dibiye te. Bujoj? Gunduo adot purinei probhate. E mileguno silunge sorok gunduo. Bujoj? E gunduo adot pole thaguruno sej. Are hoda oyeni. Milegun hi hona? Sorok gunduo ebar iya sini do te gunduo sino. Igun ne ya gunduogun. Bujoj? Sigire te bela sorot jeye, ikko gunduo gotte. Dada hon din accho? Siye sine, te no sine yo Bangallu. Hi gotte? Dada hon din accho? Gom ai, khela sule cho gom beno. Hi gotte? Dada hon din accho? Te no sine bole. Te tumi Gongobade no jibi? Dada hon din accho hol gom noi ni? Tumiyo gom obode noi. Hiya dada hon din accho? Eh? E gundo sino? Ei, mui ekka mo sitto hote gundogun sinilo. Gundo adot pole. Sek thagur bo sai jebo goi. Ani. Eh? Khabar khali lobak na. Buja? Ei jala milegun hijedi, soror hidi, soror gundo. Ebar ei thagure dora potton de noi, gundo adot, te gundo sinne te, bujo? Hoya? Gundo bono bade hi diye? Sinne gundogun. Sino ni ebar tumi gundogun? Ei gundo adot pole thaguro jai noi. Mane ha? Ei gundo adot puri puri hola? Ei gundogun hi gora jai gun? He? Tahole tumi yo gundo no oiyo, ta sidu hola khara sui. Bhante ja oiye oiye gundo no obo ar. Kedar se bije jane no ja, gundo obole no obo ar ta. Milegun hi diye? Ei, odi ja oiye no guribo ar gundo mi ham. Ei, tumi yo gundo guribe ja oiye, ei dugo milegune. Gundo a! Tara da hoyon, iyot khara sui du. No guribo ar gundo mi. Te gundo no oile bala, hona? Te gundo no oile gom noi sini. Te dhormogan thik thebo, suk no obo, punyo obo. Punyo loi ami joyjukto obo. Jidibong. Pap golle thugibong, porajoi obong. Pap golle sasti pebong, punyo golle puroskar pebong. Te tumi bekkune pap tyag goro, punyo goro, tomar ihogal porogal suk. Tui eto bojore ikko Changma bujei no paroj, tui amare Burgo Bangal do bujei patte noi. Judi hong,